Creo que la familia es la que te debe de apoyar, ya sea tu esposa, tu hermana, tu tía. Siempre alguien te apoya en estos momentos. Y lo volví a plantear, mi hijo me volvió a decir: "Mamá", cuando me vio muy mal económicamente, me dijo: "Mamá, ¿por qué no regresas a la administración?". Porque aunque no creas, los artistas empezamos a ganar después. No como cuando tú trabajas en una profesión de médico, luego lo llegas, trabajas y el artista no. El artista tarde, yo empecé a ganar dinero arriba de los 40 y tantos años. Así bien ya, que ya un poquito más, no mucho, ¿eh? Si no me cae el fisco. No mucho, ¿eh? Hacienda no, gano mucho.